Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 10 tarík, 10 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé zolzolar mazé maincé 9 October uddá foórai félaiye. Kiyólla? Zolzola zibá soler, ibár mazé behúcit fori giyói de manúic. Burara social mediar mazé burara hoónor estemal gorónor zoriya boniyóre ezzon moijjé, aró cót dui cót manúic de asé, híbar lesa lesa moribár bebosta ódode koume gorí diyé, endilla ekkán ciz buzá za. Kiyólla? Mohibullah sáb entekal óiye, Allaye rahmot gorók, buzílam. Íbar guná hátá maf gorók. Híbar mokoddima, itattú itare bazor, itattú itare bazor, híbar mamalare songin goror, híbar mamalare to, iín gorónot mazé hodún ducmon uggúa afe bóle hoóinle, híte 7 mail duré zagói. Hát far farai zagói. Mane, héeñtte fúñc salanor de, horí salan solto de. Ei sular mazé híinore hát far farai baade uddá aái zaito goi. Ar ehón híin nosole de hétalla, híte zagói de híbar mazé ar nuaiyé. Te en hoilé ze ducmon, ze ducmon, híte de hé zat giyói. Barai tarai di, itarar áta mokoddima sokoddima gorai. Toi ehón hodún nahókkotor uore manúic hodún bekar cóndo gorí gorí, cóndo gorí gorí ore manúic, cóndozonok manúic ziín dórer bina kosúri, kosúr nái. Híte arekkán azafor, arekkán mosibotor azaf yían háçedde. Eéñte no, ítu endilla. Kiyá? Allaye hoódde, "Jaise karni," hoódde, "aise bharni." Allah hoódde, "Tui niyotor sáñt niyote far mor ki zar. Tui ziín goijjós, híinor fol duniyait faibi, akérotot faibi. Tuñí ekkán bura amol goijjó, bura ham goijjó, híanor fol duniyait faiba, tuñí akérotot faiba." Tóile zaré hodún cóndor uore dóri loi zargói, zaré cóndor uore dóri loi zargói, híba na hé giyar, hé mokoddimar asami na híba hé mokoddimar honó baza uza asé? Toi héndilla sáda manúic uggúa dóri loi zargói, ziín zeçíya no saiyó. Duwá uggúa age kissú kosúr goijjé de héndilla dóille yó, ar bad baki hoóggua átaiyóre loi zargói, há. Kiyá zibár e doca íbar mazé zibá fori zargói, híba yó kende manúic hondilla ódde, híba yó arekkán arekzonoré zulum goijjé, noóile arekkán honómikká burai goijjé, giya goijjé, cis híinor Allah hoódde ki tui zendilla goríbi, tui héndilla duniyait soli faibi, akérotot faibi. Tóile uggúa sáda manúic, uggúa dicár manúic, mane ki uggúa gom manúic, zibáye honíkiyór ailot kulot noza, híbar uore kiyólla mosibot aiyér, tóile ekkán buzá noforer. Híbar uore yó mosibot yían, híbaye honó ekkán ulfatar ziyán goijjé, híanor azab muúntu aiyére foijjé. Uánor azab yíanot baziyóre ziyól háçer. Juraij ne náki Juraib hoódde, zibáye de asé, noó de mamalar mazé bola zuri maincé beizzoti goríbolla bóliyóre. Héndilla cis asé hodún, Hozorot Isa alaihissalamor Moriyam. Híin hodún maincé íba fua hoçé faiyós, keén goijjós no gorós. Hodún noó de mamalar mazé maincé tuhumot lagar uá. Ene, íba fua hoçé faiyós, hone diyé, tui uggúa eén gom maiyafua, tor uore kiyólla endilla. Hé sular mazé wohí aitó, Allaye dac duc, hían de asé fua íbar mukóttu fua faitó. Lekin ehón cis híin ar nuaiyé. Ilham zibá asé, íba yó maincé Allar kudurut, Allaye ziyán kuduruti dahár, Allaye ziyán Kuranor zoriya sobut gorér kudurutiré, Allar Kuran Allaye hefazot gorér, Kuranor zoriya, Kuranor morjadare aró zeto beci óibolla, duniyar science technology beggín Kuranor bútore golér goi. Héndilla cis no maner manúic uzan zargói, ya ilham manibo né? Rohingya koume hoódde PDF, CDF ar eto dóilla Bormar mazé organize ziín ehón Bormar koum boniyóre, Bormar sorkar loiyóre toleng gorédde ziín manúic asé, tarattú eto dóilla hóraf hotá, aib, bodnami nái kiya? Eto dóilla hóraf hotá, aib, bodnami nái kiya? Tóile yiánot mazé hodún beci hotá asé. Nái de yiánot. Há. Ar Rohingya thaimor mazé eto dóilla bodnamor ka? Fusár gorédde. Eto dóilla bodnamor ka? Bodnami inor zoriya ar maincé muúntu zaiyóre party biccác goríbo né, honó partyre biccác goríbo né, koumoré dec azad goríbolla hoilé honíkiye biccác goríbo né, iín ór kiya? Hodún buzé de maincé no buzé fán gorí gorí aró hotá hodún hoó. Mane ki, tuñí buzóinna, tuñí kissú kissú hotá eri eri zoórgoi. Zoórgoi híinoré tuñí buzíyoré uldha hoór, ya buzíyoré noóile ki gorór, tuáñr buzé de yián dóijje yián ubáre itaráre théli dór, yián goríto soódde, goittó soódde, bar surot sodor bodor goríyoré leder feder gorí itaráre hóraf hoitó soódde tuñí. Ziyánor zoriya sobut óriya. Borma koume age ebbar dóijje, ekkuare Onsingaye dec azad goijjé. Giyóine Rohingya koum uddá fúañti accíl. Dúka diyéne Rohingya koumoré, íba uggúa zoggé durot. Hóde ehón abbar goijjé de íbar mazé ká híin nái. Honnín? Híbar mazé ká hóraf, wagaira wagaira, drugs befari, ei sei te, iín eto dóilla bonnai ká nuaiyér, hítarar bonnai fúnai ká nozar. Foóila cúrot tarár bonnai fúnte, fúna zaite, tuáñtte hé koum ówa foribó, héçe bútor goli fara foribó, hé koumor hákikot zani fara foribó. Tuñí hé koum ó no, héçe bútor ó no, hé koumor hákikot keéngorí zaniba, bonnai ónne noór. Híanottú tuñí maro. Étalla tuñí bonnai edda, bonnai ónno fodde. Étalla bóli tuñí hín hoór no foór. Dusára koum híbaye ebarot mazé zibá dóijje, híbar mazé átiyar tuillé ham cúru gorí diyé de, híbar mazé fissá no zafán, ezzonoré ezzone tulí loiyé. Koume untú uzai barai muúmikká aiccé, neta ókkolé uzai baraiyóre lamar mikká giyé. Ite ikká tui ikká giyé mottor, koum zotó muúmikká aiccé, dunúzone ezzonoré añza-añzi gorí, ezzonoré ezzone añza-añzi gorí dóri felaiyé kanuni touror uore. Lekin Rohingya koumottí yar age 96 mazé, 95 mazé ziín party uiththíl, 94 mazé party uiththíl, koume party hoiyé mottor, yar age de uiththé de uiththé, yá iban dila só, Hasin sáfor zabanat. Party uiththé, Hasin sáf, Hasin sáfor fouji, tóile hítara ziyán niki koumoré kissú tes mes hána faní háibolla tarár sistem gorá no foribó né, ítararé tulí di koume kessú no de buli hoór fúinne de ítara. Hoó tarár murát tulí di koume kessú no de, tará bora zori hásel goijjé, tarár bonnai goijjé. Akérotte Mogol loi mili, Bormar loi mili taráre koume nuksan goijjé. Óde de hone koumor uggúa koume. Yar baade Cukkur Zaf wagaira wagaira hoto dilla sáf uiththé, iínoré iyan gorí. Yar baade Bezafor sáf uiththíl, híbariyó koume húlus niyote koumó uçé, netaiyó uçé. Akérotti ek haza ek haza dúka koume diyé né náki netaye diyé? Buzí fara foribó. Koume diyé né, koume zudi hín dito, koum decótti aiyóre bagi óiyore tuáñrar façát no táito. Koume dúka no de. Dúka hone diyé, netaye diyé de. Dúka hone diyé, netaye diyé de. Koume no. Toi yián buzá zar clear cut. Ar 96 mazé ze party uiththíl, 94 mazé, hé party só, koume hóde añára arebbar uiththí. Kende hóde uitará dúka, añára arebbar uiththí, hóde añáráre hóde sáñt do, koume húrussul sáñt diyé de Bangladecór. Foñte foñte manúic mori giyói de hái no fari fuain ókkol, ítara lalsi loiyóre aiccé decótti, háfes fuain ókkol modarasa sári sári, ar thiañ nái, zai no farer, ótolot bák háiyore, ótol ma ham gorá forer, ze ziyántu fare yíantu añçar lati gañçor kil háiyore, ítarar uore acá gorí decótti bidecót aiyóre duk fai faiyóre giyói de. Dúka hone goijjé, fítinor netaye goijjé. Koum zendilla acá loiyóre añára uçé zaiyum boi, dec azad goijjum en hoi aiyé, híba eçé nofa, fítinor netaye goijjé. Koume no goré. Ebaró to, ebaror gán kiyal gorí so, ar Bormar gánoré milai so. Borma koume ebarot uiththé de íbar mazé netaye gorér né in ham. Koume, ítarar koume ítararé bewafai gorér né, ítarar netaye ítararé bewafai gorér né. Netaye bewafai goillé ya koume bewafai goillé mazé mamela dhoḍong coḍong yían aiyé de. Mazé mamela ziyán ór yían aiyé de. Ítaró thík asé, uitaró thík asé, ezzone hoddúr lamilé ar ezzone hoddúr barai lodde óile, tóile fath híbar mazé gorbot óni nái. Ebarot mazé so. 2017, 25 August, bagaira bagaira, 9 October, koume bouzai baraiyóre, uitaró héen uiththé koume akér bouzai barai di. Fáñt goríyóre kiccú lamiyóre hoddún, hotodin bade hodún siri zagói. Hode endilla tendilla ham tam hoiyóre bonnai sonnai loiyóre, ar hotodin bade ar hodún siri zagói. Fitin bonnai sonnai loiyóre, ar hotodin bade ar hodún siri zagói. Bonnai tonnai loiyóre, kiyá? Sistimor bútore guliyóre sistimoré gomé na bana foittó de. Uitarár gín uitará wujudor mazé tiyai roiyé. Tuáñra híntu hoddin eçe táiba, táiyoré fitin neiliyóre gondolar buli tuáñttú ulfatari, tó sistimoré átaisó. Ar ezzon hóraf buliyóre etor uggúa sistimoré tuñí hóraf hoiyóre duniya agagura goillé yían ki leçer feçer goillé yían ór na. Ar hían gorónor zoriya, honnán, hían gorónor zoriya. So, bonnai gorónor zoriya. Mohibullah sábore ducmone ducmoni gorí mariyóre giyói, Allaye zibáye goijjé híbaré Allar mazé dóngco gorók, híbar insáf ók. Allaye híbaré jezaye kháir douk, ar híbar guná hátaré maf gorí douk, amin. Ar híba de duniyaittú furai giyói. Híbar kes yían loi, híbar gobáca ki loi ulda fulda gorár mazé de cót dui cót maincé duk faibóu. Hoto cót maincé hái no faribóu. Iín hát zoriya. Híbar loiyóre gom kualai kualai híbaré eçe naiyút zai zai zaiyóre, híbar hotá hoói hoóiyoré, uitarár hóraf hoói híbar hotá híbaré maijjé de yíanollá fet furani dahái dahái gom gorí goríyoré, oinno zonor bonnai gorí gorí, ubar gom gorí, híbar tarif gorí goríyoré, ziíne hoiyé yá, hotá híinor zoriya aró tin sair zon, 30 zon, 50 zon, 100 zon manúic aró duk faibálla mouka óil diya. Íbar gom, híbaré uzai bará de fán gorí goríyoré, híbar tarif goré fán gorí goríyoré, híballa afsús goré fán gorí goríyoré, oinno paáthor bonnai goillá. Sorkare hoódde hé paáth íba eçé nái. Tuñí akkérettú hodún sorkare paáth íbar loon no faile sile summaile bóle ker óile baze en hoódde añára dec. Uitarár zettót loon no far. Ducmon ze dái ói, tar zettót loon no far, ar hodúnore ziggácabad edde todonto goríbolla dóri loi zaiyóre 5 din, 7 din, 10 din rimandot di hoilla faní zuli zuli zargói. Iín hodún nak kotor mazé. Hát zoriya, gom kualai gom kualaiyoré, hotá di diyoré, gom kualai gom kualai, sinta goré fán gorí, bafe goré fán gorí, matá tar di, assút di, assút di, assút gorí gorí, ziín hoóra, iínor zoriya yá. Ar manúic aiyér de nosol bútore ódode añárar koum duk faibó de, 20, 40 zon, 50 zon, 100 zone duk faibó, ar ki hái no fari moi zaibó de, hí ódode añárar kine duk faibó de yá. Ezzon giyói ne, 200 zone duk faibó de. Age hoilam ekbar Briticor zobanar mazé, Briticor zobanat uggúa bóle bicí dhoóñr tabbe accíl. Ki accíl de? Dhoóñr tabbe. Fuain cóin bicí asé, baf tabbe. Fuaine goddar. Kiccú ki kiccú hoi no fare. Bicí burai goittó faijja aijja maincóre. Maincé dekíle dhoraitó, Briticore no dhoraitó, taré dhoraitó de. Akérettú ki? Bafe hoódde bóle, hoódde, "Ó futain, mui zodi mori zom boi, mui de arailla farailla aró bicí zalaiyóm." Hoódde, "Mor fundottú uggúa bañc gola di," hoódde, "tin muár fotót." More hoódde, "Mui moille, híyot zaiyóre," hoódde, "osí gorá de age bicí dóitto." Hoódde, "Tin muár fotór mazé mor fundottú uggúa bañc gola di," hoódde, "more no garaiyó, maincé dekíyore afsús goró fán." Mui hoódde farailla farailla aró bicí zalaiyóm hoódde. Mui zodi mori zom boi, more hoódde tin muár fotót loi zai, hoódde fundottú uggúa bañc gola diyóre, more yían mazé maincé deké fán goríyore aijjó. Óite fare kiyottú hoódde rahámolla aiyóre maf gorí dibó. Toi fuainde fundottú bañc gola di bóle tin muár fotót aijjé. British unte gari loi háñçi de, beci ma sado mare, añárar mokbor zibá, tabbe zibá asé, añáralla zibá ei ham goittó, híbarké mari felailo bóli hoi. Ate hañsé dui sair 10 farare ekkuare fanak céc gorí diyé. Eçe kiccú maincé hoódde, hodúne, hoódde, "Háñla, Hóde ziañta accíl de yó cánti no failum, hóde mori baade yó cánti no fair. Añárar gine ki hoódde? Ódode koum uá. Ikká Eciyar elakar mazé Britice ze beci tomaca goijjé. Hóde itte hóde samicca, damicca hóde itte ziañta accíl de yó faijja aijja thikito no de, mori baade yó hóde cánti no faiddiya. Itte hóde. Hotá buzí faijjó né? Mohibullah sáb duniyattú furai giyói. Allaye rahámot gorouk. Híba mor giyói, accíl de ottót to, zeéñtte kemor mazé híba accíl, híbar boitta híbaye koumoré zeddúr bálai gorí fare, héddur goríyoré giyói. Híbar mamela yían loiyoré zará néki gom kuwala fán, zom kuwala fán, ulfatar iín gorér. Mani ducmonoré dóri dibo fán gorér, sine fán gorér, hoór fán gorér. Mamela yíanor mazé ar hodún batti manúic duk faibo diya. Ar hodún de batti manúic duk faibo. Ziín mamelar honó acámiyo no. Hás zoriya zibáye naiyót zar, gom kuwalar, bonnai gorér, ezzonor taarif gorér, ar ezzonor bonnai gorér. Bolke íbaye sine fán, iínor zoriya. Homse hom ezzon mori giyói de híbare Allaye rahmot gorouk, híballa dua goró, íbar ducmonoré tuwó, asé de 20-50 zon, 100, 200, ó de ezzon homile nizottú homi zaibo de, yíanoré báfiyoré, yíanoré bondó goró. Ubaré bisar goríbolla tuwó, endilla no de ki, añárar koum no sorkar íba. Buzí fara foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.